Diphu Matipung Rongchingrum Dhorom Sing Ronghang arong amekar Karlitang Babu Ingti lapen Sangpi Basapi Rongpharpi asopo akleng Joysing Ingti mate Rajesh arta ningkan 35 kangdat kedam pen hem nangcheleledet. Kedamtang There niphai 12 Bhomkuru arni kangdat damji aphan hem pen kebar aphi pini arni anta hem cheleledet. Laso ajok asarpi lapen adon arap atum manghu pronglo. Joysing Ingti a-ok apran meparpe sitame asarpi lapen apiso aso kachelanaji aphan chongdat chotelo bomlo. Bonta pini pen nithom plengdet aphi ta hem cheleledet. Lasi theklong abang aling sitame 9954872412 anumber along kapachiniji aphan solangdo Karbi Anglong arat aphan Joysing Ingti asarpi Basapi Rongpharpi mekri bupru pen choningripo. Ketheklong ike detlo ni. Rajesh Ingti ke Deobar arni adap pen lo, 8 baji, hat 8 baji apor pen lo, lason hajira damji pu ma he. Mat anung ve chevang ike det. Nangli abang ke komat iklo? Neli ke apai iklo. Apai iklo. Rajesh apai iklo. Bo aputhak ke neli ke soso aphan ke, Deobar arni pen pini an ke nithom lo po, lasi soso nangripi ik thekji ma pu nanglitum aphan, lasi nangkachiningri iklo. Aphrang pen ta lapuson hem pen kebar jui lapuson do ik ma? Hem pen aphrang pen ta kebar ke do sitame ahem chi-irire. Ijo hajira ke dundun he sita non son ahem chi-irire. Ahem nangchelevek nai, vangvekji. Soso ke. Arong abang kona ini? Arong ke Rongchingrum lo, Dhorom Sing Ronghang arong. Kepenelo lason he. Keso abemar abang dokok lason ahut pen he. Murgi bemar pusi bang alam ke pulo. Arleng alam ke son krepdet. Krep keso dokok, ama manghu, kemanghu mangram dokok ajar lo. Lasi anta hodai mat ke kali he, ahut pen he. Ahut pen. Son dokok. Hodai mat ke kali lasi. Laso nanglitum along lasi nangchiningrilo. Nanglitum nangripi thekji ma pusi nanglitum aphan nangkechohang. Te laso kangpode abangphu along phone do ma ave? Ave. Phone ave. Phone ke hini do he, ta bang apisai cheponla. Hini ta ma soso ke arideng ajat ta ave hat, ari khali lo. Te ladak pen hem pen kebar ahut pilo nangpu kang ke? Ajat ta pupe pudam joi ajat. Adap tang kebar ma? Adap kedam ke son lo. Adap si damlo he, nepei ke nanghan jor abang po han chojor ro, ne bang hajira dampo pu la anchot kepu ka. Ajat ta pu kang ke. Nangtum patumi patumi dik pen pupu don rap lapen jirpi jirpo along khobor et la he? Sob chekhobor ik laplo. Sita. Porijar ko-an ma kedo ta chekhobor laplo, ave lele pu ajat. Nahok ta thek abang theklongledet. Theklongle ave pu ajat. Atum aphan lasi nangkechiningrilo, nangkechohanglo, nangkecharjulo, neripi tha nahok pen tame. Nanglitum along lasi nanglitum akengri kevanglo. Nangchiningrilo lasi nang abang ke neripi tha pu ajat lo. Pen damji pen vangdetlo mati. Laban neli Saidu asopo aklengsi lo. Lasi non nelitum kachiningri abang la theklong abang kali. Sitame hala non neli number pidun do, laso number along phone nanglo pen. Lasi kachiningri kangtung. Rat dam hat. Nahok alang, nahok ajirpo along tong do ne, mate kedam thabar ne, mo hak tum inut banghini atum jongsi theklong pulote. Laso number ha photo ta dak pilo. Laso ateng. Mane jongsi theklong ta kanghon kajinso pen. Mane phone nanglo asonte pu ajat abang. Anam.